Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Iyayi tipasane ku update ya ku dziko la Iran. Pamene ndithu zinthu zikuoneka kuti zazizira. Zazizira. Forget iwalani za maphokoso ena amene akumachitika. Chifukwa chonena kuti maphokoso amene ajawo actually tikudziwa kumene akuchokera. The actual channel 14 ya Israel. Israel do time parliament to my channels amene aku Israel amene to news zao akamalemba ngati kuti like ndizimene mazona zicha so ena mango panga copy and paste komano real news makhala kuti palibe mayo afuna zikhale mmene wakuganizira. So yeah, if it's a mazo tamaziona kuti ai zati. So koma pakati pano pa situation ku Iran anthu sakumacha sakupanga pademo, right? Anthu pademo asiya ndengati mungaona kuti yeyi makuti amen mungu zote ndi fake news imene they are fake, right? Zimenezo sizikuchitika ku Iran ndeti fatu tuzane pano pa chimene sipano chikuchitika ku Iran komanso zimene Trump and Iran like what's going on now. So that's why digira kai phokoso liluse kai kanako komba kupasa update imakhala kuti ndiyogirika update yo ndizimene zili nde afterwards amazapangano amazachongana ayali pachitika ndichakutisha. So pakati pano zimene zikuchitika ku Iran ndizi phokoso lichalata mademo aja ata anthu aja akanika kachikena actually amafuna apezele mpata pa mademo anthu akamama achakena kunawonso alowe akuti iwo ndithu anu ake owondetsa kuti malamulo azigwira ntchito pamene m'mayiko maomo malamulo awo angophwanya international law aphwanya andi magazi m'manja. Iwo ndi amene akupangitsa kuti ndi amene akufinya mayiko anzawo even Iran anayifinya nkhani ya economy kuti iwo basi ma sanctions machani zambirimbiri ngati zikuvuta ndiwo iwo anda afuna abwere ngati apulumutsi pamene zinthu akuvutitsa ndiwo. So most of the times America imagwira ntchito ngati mbusa amene amateteza mbuzi nkhosa ku nkhandwe ku zinthu zopya kumateteza abasema kuti fund person example yabwe koma at the end amene makapha mbuzi uchenda mbusa yemwe ndana maizinga ngani ndikunyotsola. So that means it's like pantime ina akuyangana kuti hapo singupanga it means afuna akutengena kusungena koma amaza kukhasula ndomwe yonso kusogolo kuno just like mbusa amene amachitira teteza nkhosi kenchani pakafika pa Christmas kukhiya basi kukudya. So yeah, that's it. Yeah. So zimene zikuchitika ku Iran pakati pano kuna kuti tana kuti izo zatha komano tension inazagwira pamene a Trump analemba kuna kuti anauza anthu omachacha kuti tiyeni machani tengani maofesi abomawo chithandizo it's on its way ife tikubwera tili munjira. So ntulankhani naka nafusa mwa muzabaro nkhani naka mfuna amvetsi madita buzibona bwino anafusa Trump akulu mukamati chithandizo lili munjira. What do you mean? Do you mean kuti military muthandazo chani ndakuti amudingodikira muona 1 2 anafusaso chithandizo chili munjira muthandazo kuti chani. Trump ukankhana zati muli mosema chithandizo chili sezo kanja ma tariffs kanja amene ndi economy wakhaulitsa. So komabe still panabe timaganizo tondaketa ina Americans tufuna kupanga attack Iran and Iran inadziwa. So after inadziwa nde inapanga activate zimbomba zawo kudzimika kuti ready kuti zinyamuke.
pali zimabomba zina zimene ndithu anthu aja sanagwiritse ntchito even pa nthawi ya Israeli sanagwiritse ntchito. Remember kuti iwo nkhondo yawo imayenda step by step, anayamba ndi madrone, kenako mabomba ena ake choncho, kenako choncho mabomba aja amangoyenda pakana kafika ina apetulu panali ena malemba zina zake mwambamo choncho. Pamene nkhondo imapitirira mabombaso amakhaso ali maleva anaweka anasanja and operation iliyo sana amaipasa dzina kuti operation hiyo chido mwakuti operation hiyo chido mwakuti. So inafika pena pake pena ngati basi pa ceasefire paja maisraeli namana ndo ceasefire paja Iran inene kuti ceasefire rai mufamu kakonzekera hayi tiye nazo yayi basi pa ceasefire ine chito pangida force. So amene materials nkhondo anayamba oka Iran sinayambisa nkhondo and komano pa nthawi imene zinthu zinafika poti nkhondo ili mkatikati ma statement amene amatuluka kuma news za Israeli Americans zimakhala ngati kunena kuti nkhondo ija ayiyambisa ndi ma Iranians. Iran sinayambisa nkhondo ayi sizimeza kudziwa oyamba kupanga attack anali Israeli, koma Israeli inayamba sokulira ngati kuti iyeyo ndi victim yayi Israeli ndufulu zitata yokha Israeli makuti Israeli nthawi zonse amapanga play kamene kaka komati makuti. So this time Iran naiso napanga activate zimabomba zawo kenako ima America zithaime kupita ku Qatar ukasamutsa base yawo amene abafa Iran zikateze yeah. So mabase amene around Iran anakakhangati Americans andike chikhaidwe kumaika zimaujen zima asilikali maiko anu wake yeah. Cholinga kufupanga ataki azichokera mutimo mmene momo kwapanga ataki azinzawo. I don't know for the why. So anakapanga empty yeah. Afterwards Trump amanene siya papa ifeti pa tithandiza anthu amene wawo makuti. So pamene iwo amayankhula kunena kuti pamene muvese statement amene pamene Trump ana ikecho anaopyeza ndithu kuti afuna apange attack Iran yeuja nkhondo iyi imamba maganizo kaicho ambirira nkhondo isinamenyedwe amamba kumenya nkhondo maganizo choambirira anamba kumenya maganizo okay amini waramenya tamenya mutana nde amafuna amveka masettlement amarules aja mapost amarules aja saja imene ndi nkhondo maganizo yofuna kuona kaya kuti ndaniyo ali bwanji. So Iran so inakapa nkhondo ija maganizo mwemo inakaya nkhaso imene ndi psychological na yeso kupanga activate zimabomba kuti tiye nazo plus Iran njambo yankhula kuti tiye nazo simufaa timenyana tiye nazo timenyana. So nkhondo ija isanafika pa ground wene ukuku maganizo nkhondo ija kuti anthu aja ayimikana kale aona kale kuti kodi Iran iso sikupanga bow down sikubwera mbuyo nayo so ku challenge atu right. If they hang them, you're going to see some things that I don't know what your where you come from and what your thought process is, but you'll perhaps be very happy. We will take very strong action if they do such a thing. We will take very strong action. Afterwards nkhondo yatero then nkhondo yomweja yabwereraso pamene a Trump anakatosa statement chifukwa statement yawo akulu amanena kuti ife tifuna tikapulumutse anthu amene akupanga protest amene akupanga matero. So anthu amene mwagwirawo Iran yagwira anthu ambiri amene akhulupirira kuti ndi amatumidwa ndi Israel ndi ma Americans. So Iran muli malamulo kuti ngati iwe uli spy ndekuti uyenera kuphedwa kaya ndiwe chinthu ukuyeneranso kuwonongedwa. You understand? So a Trump anena kuti anthu amene mwagwirawo for iwo amati exclusion yake kwapanga execute kwa nyonga wake ufuna kuthamange kusadikire nthawi yake chonga ikhale lesson ikhale phunziro kwa ena onse amene atumidwawo. So Trump amanena kuti ife tifuna kuti anthu amene apulumutse asanaphedwe ndi tibwera kumene koko. So Iran nawo zitibwerani then zapeza kuona kuti out of nowhere, out of blue basi angozindika statement ya Trump yasinta over the last few days, and
they said people were shooting at them with guns and they were shooting back, and it's one of those things. But they told me that there'll be no executions, and so I hope that's true. Does this mean military action is now off the table against Iran? We're going to watch it and see what the process is, but we were given a very good statement by people that are aware of what's going on. Is that still considering military action? When they say no executions, everyone is talking about a lot of executions were taking place today. We were just told no executions. I hope that's true. That's a big thing. Yes, ma'am. They said that the killing has stopped. Who told you that the killings have stopped there? We have been informed by very important sources on the other side, and they've said the killing has stopped and the executions won't take place. There was supposed to be a lot of executions today, and that the executions won't take place. And we're going to find out. I mean, I'll find out after this. You'll find out. But we've been told on good authority, and I hope it's true. Who knows, right? Who knows? We've Crazy seen the body world. bags, so how do you trust No. akuti basi kuiraniko kuoneka zoti saaraniso saaphaso anthu aja se ndamva zoti manje saapha mwamva kuti ndamva ndi masources anga ndamva kuti basi anthu amene sawapanga sutani sawanyongaso kumene kuiraniko eto nde ya no anthu anyongedwa angapo maina ake sindikupatsani anthu angapo anyongedwa. So the statement imene kuthindoza chani statement imene ya Trump ifune inene kuti amene simukuvesa chivathetatu ifune inene kuti ku Iran timafuna tibwere tiza pange strike chifukwa choti mufuna munyonge anthu amene apanga matemo amene mukhulupirira kuti anatumidwa ndi ife ma-Americans ndi ma-Israel. So ife tikubwera chifukwa chani chamenewo. Then afterwards, after kuyankhidwa kuti bwerani ifeso nkhondo moneka kuti nkhondo then kenako pamene amati basi zikuoneka zoti anthu aja sawaphaso basi. That means palibe chifukwa chotaniso chopitira ku Iran kukapanga nkhondo. Yeah, that's it. Amene simukumvetsa thandizo lake limenelo. Kumabe ngasi nthawi zina paja Trump nomimisala komanso by the way nkhani inaso ndoti Trump kwauko akumandaso pressure chifukwa anthu sa dziko lawo aku Americaso kuliso parliament kuliso anthuso amene amakhaso mu office amene alako akulu amene angathe kumpanga impeach Trump amene angathe kumpasa amene tenoti aliyese palibe amene no one is above the law. Then na also umene kwako amampanga so amamuza akulu mukuziyamba ziri musaphetsa anthu athu chifayani munga banke nuzo then wakhazo tsatira overdigage amene afe yake ndi Americans. So yeah, that's it. So pakati pano what Trump nomimisala atha kutero komabe still ndikuza kuzabangabe zobangabangaso nangasimu kudziwa kale kuti munthu wake somagwira ayijo amaendela kauzimuzimu gangster. So tukamba zapanopa kuti panopa nde it's like kuli cool ngati anga pange ndekuti ikhaso attack inaso imene ikha surprise attack imene ingachitike komano ndekuti nayeso Iraniso yenda kuti ili ready kuti yes. So please my statement ena amene amachitika amene amapangidwa amamwazidwa most of the times muzapanga verify muzapanga check my statement ena amakhala kuti akungonena like for example nona ma statement angapo amene anthu amapanga post akuti supreme leader wa Iran opeza kuti apa Trump no actually palibe statement imene anena kuti apa Trump palibe statement imene Iran anena kuti ipanga ataki iyo asana ipanga ataki no Iran sina kama business. Omura banga check, mbanga verify statement. Iran sina kuti banga attack. Iran imene kuti mukati banga attack ife tikubuzirana. Ma Israeli abanga amasinthada ama statement. Chonye reason zikachitika, iwo akapanga zoyipa zimene abangezo. Then kana kuzikhanga kuti iwo like ndi ma victims. Iwo ndi amene akulakwilidwa ndi iwo akubwezera. Imene system ya ma Israel. So yeah, that's it guys. Nkhani imeneyo
zotsatira zino tizokupasani beni ngati kungakhalisa kuti zina zochitika ngati sizimakhadalire pacha komano on this one mungodziwa kaye mungodziwa kuti kwadekha a Trump aja chifukwa chimene amafuna apitireso akuti sichinachitika. Yeah, that's it. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.